Mi li apèl Wassila Aboudou. La sèn lé aou. Kriké ! Gard amoin. Moin lé zoli, non ? Ou trouv pa moin néna zoli zié ? Zoli dan, in, oui, in. Moin lé in zoli kafrine, in. Aou astèr, gard amoin. Aou la la, moin lé sir ou éstim mon tété lé tro gro. Mi néna in zié pli gro k lot, mon shové lé farfouyé. Li lé tro gro isi, tro mèg tèr-la, pa asé zafèr la. Ou na lo droi pans konm ou vé. Solman mi vé konèt poukosa ou pans konmsa. O bout di kont, moin lé zoli, moin lé vilin ? Mi koné out répons. Ali tèr-la, li pé trouv amoin zizit, alor ke li tèr-la, li pé trouv amoin vilin. Bin oui, i di la boté lé pa vi parèy par tout demoun. Kanar sa ! Parèy si moin lété Kim Kardashian, pèrsone noré pa di amoin moin lé vilin, akoz zordi, li reprézant lo modèl la boté pou bann fanm. Mé la touzour été, in. Vénus Lespug, Vénus Otantot, Vénus Willendorf. Bann fanm la lété an form, oui. Kriké ! Solman si zot lé dakor, anou armont dan lo tan nout bann vié gramoun. Zot Vénus lété in zoli mamzèl zorèy koulèr do mièl, zié té briy parèy grin létshi, konm Marimar. Mi koz pou isi, in, mi kroi pa. Si ou sava an Shine, an Thaïlande, pli ou lé koulèr grin ri, pli ou lé zoli. Èk mon koulèr, lès tonbé. Par kont, an Moritani, pli ou lé bèl, pli ou lé dos. Bèl, bèl. Ou rann aou kont isi La Rényon, koman i di in trin lé gro ? Koman i di ? In bèl zafèr, in bèl lèv, in bèl boyo. I vé dir sé la grosèr mèm, lé gayar. Kriké ! Shak lépok na son mod, son bann kritèr. Shak lépok é shak sosiété. Mon noir, la sosiété. Ala in bon sizé pou kozé, mé bon, mi lès ali pou Freedom. La sosiété i antrèn anou tro marmay, èk tout kalité zinfluansèr, bann rézo sosio. Lo kor bien konm ki fo, sa na poin in sèl défo. La po sa lé lis, lo kor sa lé mins, pèktoro sa lé gonflé. Oté, marmay sa oi tousala, sa grandi, oté. Zot i sa imazine, tout demoun doi èt parèy pou suiv lo bann tandans. Moin, mi trouv pa sa normal. Ou la romarké, kaziman toultan nou antann kritik si demoun, i aviz kisa dapré zot ? I aviz ki ? I aviz nou mèm, fanm. Ou pé konté, lèr ou lé in shantèz, fanm politik, aktris, i jij pa ou si out karyèr, si out gouté. In, in, i gard si ou la patinn out shové, si out rob lé pa tro kour, si ou na pa in rid i pous koté lo zié. Arèt in kou don ! Pou zot, koué nou lé nou la ? In kor, arienk in kor, pa plis ke sa ? Nou la fine si tèlman abitié èk sa. Tanzantan, sé bann fanm mèm i kritik bann fanm si zot kor. Kafrine, mi konpran pi rien. Anou armèt anou ansanm, anou arèt èk sa. Mi di sa la, mé néna lo rogar de sèrtin fanm si bann boug osi. Ah oui, kan zot i oi bonom marsh koté shemin, na in pé i gard konmsa. Kriké ! Sak moin la anvi di isi, sé i fo nou arèt pans lo kor, mé plito lo manièr in moun i konport ali dan la vi. Na in gramoun in zour la ékri : fé zoli shoz, demoun va trouv aou zoli. Armont koman out lam lé gran, demoun va trouv aou gran. Mi kroi li la di tout. La boté vré, sé dan lo kèr in moun ou trouv ali. Mézami, mi èspèr zot la konpri mon démonstrasion. Shakinn son shakinn. Arèt kritik lo kor demoun, jij azot si zot fizik. Épi la, nou lé né èk nout kor. Na pa in sèl moun i rosanm anou si tèr la. Sa lé gayar, non ? Poukoué zot i vé gard sa oté ? Mi yèm mon kor, mi sa moin gadianm andan. Ou yèm pa ? Ah, moin mi yèm kanmèm. Li lé pétèt tro gro isi, tro mèg tèr la, i zèn aou ? Amoin non. Kan zot la i sa antann dan désin animé, miroir, mon bo miroir, kisa i lé la pli bèl ? Zot tout i sa réponn : sé Blanche-Neige. Mé zordi, sé mon glas i di, Kafrine, sé ou le pli zoli mamzèl nout péi. Mèrsi zot tout pou zot boté lo kèr.